With profound, humble gratitude and love to all venerated enlightened masters, we bow to the Almighty in soulful gratefulness for gifting us with their holy blessed presence. May all beings be awakened by their divine grace. Part 1 of 4. Etc. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule. Nos programmes offrent plusieurs langues. Veuillez visiter suprememastertv.com/schedule. Nuestros programas ofrecen varios idiomas. Visiten suprememastertv.com/schedule. ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਨ ਅਨੇਕ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ। ਕਿਰਪਾ ਦੇਖੋ suprememastertv.com/schedule. I do not agree that there is nothing good in the society or there is much more negative than positive. But most probably we are more attracted to something that is very upheaval or very tragic, very drastic. So the newspapers would like to report these things to us. This is all right, but then in a long term it will affect our attitude and our spirit and our outlook on life. Please stay with us for this illuminating lecture. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Vegan leaders, leading par excellence. Today's program will be presented in Japanese and English with subtitles in Arabic, Aulacese, also known as Vietnamese, Chinese, Dutch, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Spanish, Thai, Turkish, Ukrainian, and Urdu. Como está means how are you in Portuguese. I am Rodrigo. The tender-hearted people of Azores appreciate your sincere efforts to make this world a better place. May God guide and bless your noble ideals. Surrounded by the sparkling waters of the North Atlantic Ocean, Azores is an archipelago of 9 islands, endowed with an abundance of natural beauty. This overseas region of Portugal is a mystical wonderland of beaches, flowing waterfalls, healing hot springs, and lush green vegetation. To preserve its magnificent nature, Azores has established many protected areas on the islands. While the Azorian Marine Park safeguards ocean life in the surrounding waters, the islands are home to native species like the marvelous Azores bullfinch, an extremely rare bird person that cannot be found elsewhere in the world. In further respect for the environment, Azores strives to be an eco-friendly place to visit as well. It is the first archipelago to be certified under the globally recognized EarthCheck Sustainable Destination Program. The islands are also well known for their high-quality tea, which is exported to Europe, the United States, and Canada. The culture of Azores is deeply spiritual, as reflected in the island's traditional celebrations like the Festival of St. John and the Feast of Holy Christ, Lord of Miracles. During the festival commemorating Lord Jesus Christ, thousands of Azorians wholeheartedly pray as they proceed with his statue across beautifully flower-carpeted streets.
The country of Japan has a long history of spirituality that can be seen in the country's thousands of beautiful temples and throughout the gentle Japanese culture. In response to the yearning of sincere spiritual truth seekers, Supreme Master Chinghai has visited Japan on several occasions to share her understanding of the soul's higher purpose in life and its ultimate liberation. We now invite you to join us for part 4 of this Soul Awakening lecture, To Live a Balanced Life in this World and Heaven, given by Supreme Master Chinghai in Tokyo, Japan on May 22nd, 1993. Buồn ngồi bên sông cửa nhìn mây nước ngoài xa, nghe tiếng người trước ngõ ngỡ chàng về thăm ta. Nhưng đường phố vắng tanh ta thở dài một mình. The other day, I was interviewed by a newspaper journalist. 先日実はある新聞記者にインタビューを受けました。 And I'm often interviewed by journalists of different newspapers in different countries. 新聞会見といえばよく新聞記者からいろんな国でいろんな新聞の記者から私頻繁にインタビューを受けます。 And most of the time, I have noticed that the majority of them have a kind of not very positive tone, not very positive kind of questioning or attitude. で、そういう新聞記者たちのほとんどの人がですね、私にいろいろ問いかけてくるんですが、彼らの質問の内容を聞いてますと、あまり前向きな調子のものではないような、むしろ否定的な質問の方が多いようです。Not necessarily because of me. It's just their job. It's just they are used to this kind of talk. Not because they are negative towards me. No. で、それは必ずしも私のせいであるということばかり言えないんじゃないでしょうか。つまり彼らとしては、世の中、それからいろんな事件に対してそういう姿勢で臨んでいるということが多いわけでありまして、彼らのそれが仕事なんですね。私に対する態度が否定的だと、そういうことではないわけですよ。As if they have no fun in their job or nothing that makes them happy in this world. ああいう仕事をしているとおそらく楽しいこともあまりないでしょうし、いろんな幸せになるような機会というものにも接する機会が少なくなってしまうというのが、ああいう人たちの仕事の現実であるかもしれません。So I asked them, I said, you always ask me questions. Now I want to ask you one question. で、そこで皆さん、ああいう人たちからインタビューを受けるときによく言うんですが、いろいろ質問を受けました。ですから今度は私の方から一つ質問をさせてくださいと、時々やります。I said, why do the journalist people have often the very negative outlook on life? Yeah. まさしくこの質問ですね。ジャーナリストの人たちは、どうもこの世の中人生っていうものを、むしろこの否定的に眺める姿勢が多いのではないかと。なぜでしょうか？ Yeah. Or when they go to question someone, it seems like they have a kind of negative feeling or a tendency towards some negative questions. 他の人にいろいろ質問するのを見ててもですね、あまりこの積極的な前向きな質問ではなくて、むしろこの否定的な内容を伴った質問、なんかそのようなフィーリングとか傾向を持ったような質問を出される場合が多いようですね。And also why most of the time the news is more negative than positive. ですからそういう人たちが書かれるこの記事、ニュースは、どうも我々の印象としては、積極的に素晴らしいニュースというよりも、むしろこの否定的なニュースが多いようであります。So I was answered that because they find nothing good to report, nothing good in the society, only negative things. So they have to report what it is. ですからそういうことを言いますと、彼らの方の答えとして、この世の中に、社会の中には何にもいいものはありません。で、我々としてはそういうことをニュースとして報道せざるを得ませんので、内容がそうなるんではないでしょうかというような答えが返ってきます。But I do not agree that there is nothing good in the society or there is much more negative than positive. I do not think it is so bad. で、ところがそういう答えに対して私はどうも同意しかねます。世の中に
あまりこのいいものよりも悪いものの方がむしろ多いというこの彼らの観察の仕方なんですが、同意しかねます。But most probably we are more attracted to something that is very upheaval or very tragic, very drastic. So the newspapers would like to report these things to us. また逆に言うと我々の方の側もですね、むしろこの一大鎮大事とか、それからもっとこの決定的な大きなニュースとか、それからなんか悲劇とか、そういうものにどういうわけだかこの引き寄せられるようなことがあるんでしょうかね。ですからおそらく新聞記者たちもそういう面の記事を取り上げたがるという傾向が出てくるのかもしれません。This is alright, but then in a long term it will affect our attitude and our spirit and our outlook on life. そういうことはまあ、それであればまた致し方ないということかもしれませんけれども、しかし長期的に見ますと、そのようなものが結局我々の姿勢とか、それから我々のものの考え方とか、それから我々の人生観などに影響してくるということは否めないかもしれませんね。And then everywhere, sometimes we go, we see similar people, similar type of situation, and immediately we expect something negative. ですから、そういうことに慣れていってしまうと、あちらこちらへこう出かけていくときに、我々としても、おそらくそのような、むしろこの否定的な事柄が起きることを期待していると。またそのような状況を予想しているということがあるかもしれません。And this is how our brain pick up information in this world, largely due to television, due to newspapers, books, etc. このような形で我々はこの世の中の起きる事柄をこの情報として拾い上げて、そして我々の頭脳であるコンピューターにインプットしているということが言えるかもしれませんね。ほとんどこのテレビを見たり、それから新聞、それから書物などを読むと、そのような事柄が非常に多く出ている。それが我々のインプットになってしまうかもしれません。I have heard that sometimes because the young people see some criminal sins reported on television, and sometimes later they imitate, and then it breeds more crimes. 時々こういうことを聞きます。若い人たちがこのテレビやなんかで見るこの犯罪のシーンなど、これをやがては真似るようになっていってしまうということですね。Sometimes I was in America and I went through the bookshops to look for some spiritual books to see what people print and what people read today. で、私はアメリカにいた時に、ある時間を見出しまして、本屋さん行ってみまして、そしてどのようなものが今日読まれているのか、そして自分としても何かこの精神的なものに触れた書籍があるかどうかというものを見てみようと思って、探して歩きました。And I was very disappointed to look the whole day and find very little valuable spiritual guidance, but low-level books are plenty. しかしながら大変がっかりしたんですが、率直に申し上げまして、あまりこの精神的に人を指導してくれるような書籍は数が少なく、そして、むしろこの低質の、低い質の書籍が非常に多いということでございました。Sometimes the whole very thick book only reported some very bad, very terrible action of some kind of group, of some kind of cult or something like that. 時にはこの厚い一冊の分厚い本の中でもですね、それ全部が全ページが何かこの恐ろしい起きた事柄、またそういうアクションなどを、またそういうことをやってるグループの事柄などを扱ったで一冊の本になっているというものもありました。And even describe in detail the terrible things they do. そしてそういうグループまたは個人が大変なこのすることを明細にわたって報告しているわけですね。Now, probably there is only one person who did these things or a group of few people. But when it's printed into books, millions of people will know about all these negative things. で、問題というのは結局おそらくそういうグループのうちの一人とか、またそのちっちゃなグループの人たちがなんか恐ろしいことをやって、それは明細に書かれたこの書籍なんですが、それが何百万部というふうにこの印刷されまして、広い範囲の人たちに読まれるようになりますと、大勢の人がそのことを知ることになるわけですね。
And if our brain is always overloaded by this kind of bad information, then this information will in turn feed out to the societies or to our environment. そしてこのように、悪い情報がたくさんこの我々の頭脳に入ってきますと、我々の頭脳がそれでオーバーロードになってしまいますと、やがてはそれが社会または我々の住む環境の中に逆にこの流れ出ていくということになるわけです。That's how we see our society become kind of, in some part of the world, very degraded in morality and in spirit. そのような形で我々の住んでいる社会がかなりこの道徳的にも、それから精神的にもかなりこの悪質化していった社会になり果てていった、ということになるのではないかと思います。Because the brain computer continues to pick up information regardless if good or bad, and it is much more bad information than good. Therefore, our spirit is very tired, very degraded, very discouraged, very frustrated, very weak. で、つまり私が申し上げているのは、そのような日常生活で我々が接するものが我々のブレイン、頭脳の中にインプットとして入り続けていくわけですね。で、いいこともあるでしょうし、悪いこともあるでしょう。しかしながら、悪い事柄の方が圧倒的に多いというふうな感じですね。従って我々の精神というものが、疲れてきて、そしてまた品位も下がってしまって、それから、どうも不安な状況になり、フラストレーションが溜まって、不安定な精神状態になってしまうということだと思います。That's why sometimes if some person is truly good, truly pure, come to us and wants to help us, we sometimes have doubt and suspicion, thinking, how could it be so good thing? Yeah, I never heard of it. We didn't have this before. で、そこでですね、我々、この誰か、本当にこの精神的に綺麗で純粋な人が来て、お役に立ってあげたいんですが、ということになりますと、そういうことがあるのかないのか、現実に今までそういうことは経験したことがなかったということでですね、そういう人が出てきて、疑いの目で見る。そしてですね、猜疑心で、そういう事柄を見るという結果、反応しか出てこないわけです。And then a very few truly good persons finally also give up because they couldn't convince us that they are truly good and that we also don't give them time, don't give them chance to prove their goodness. で、そこでそういう本当に精神的に純粋な人たちが、小人数出てきても、やがてはですね、彼ら自身も、自分たちが十分な時間を与えられない。自分たちがやっていることを証明しようと思っても、証明する機会も与えてもらえないということで、ギブアップしてしまうということもあります。Most of the journalists would be more interested in the way I look or the way I wear my clothes more than what I offer in spirit. そこで、かなりのジャーナリストの人たちはですね、精神的に私がいろんななんかやってみたいと、外に持ってものと見せてあげたい、証明してあげたい、助けてあげたいということよりも、むしろ自分の内向的に自分の中で閉じこもっていってしまうようなことについて、大変関心を持って、興味を持って見ている人もいるようであります。I don't say all of them, huh? I would say the majority. 私が言ってるのはジャーナリストが全部と言ってるわけではありません。かなりの人がそうですね。And also they have the feeling, not only journalists, but many people, many other people, they have the feeling as if to wear makeup or to wear nice clothes, it is something not good, something not good for the people with wisdom, yeah, or with enlightenment. で、時にはですね、そういう人たちもなんか純粋的な心を持っている人たちの、見かけでもちゃんとしていると、そういう人たちを見て、ジャーナリストだけじゃないんです。ほとんどの人がですね、ちょっとした着物でも、洋服でも着ていれば、これは知恵のある人のやることではないと。彼らは物質にこだわらないんだから、というふうな観点で見るということもあります。I do not blame them for their attitude. もちろん私としてはそういう姿勢を取る人たちのことを責めようとは思っておりません。I just feel sorry for our society that breeds such kind of thinking. ただこの社会と、それからそういうふうな社会に住んでいる我々、そういうふうな考え方にさせられている人たちに対して残念だなと思わざるを得ないと思っております。I just feel sorry that our people have lost the sense of dignity
sense of beauty, sense of appreciation of something, beauty, truth, and gracefulness. つまり、この我々のこの世の中に今住んでいる我々の人たちが、自分たちの尊厳性、それから自分たちの感謝の気持ち、それから真実、そういうようなもの、貴重なものをなんか失ってしまっているのではないかというふうに思うわけであります。And worse still, even feel proud of it. 残念なことにはですね、むしろそういう気持ちでいることに誇りを持っちゃっているという人たちもいるようですね。In the old times, our traditional dress was beautiful. で、かつては我々のですね、この伝統っていうものは大変美しいものをみんな好んだわけです。Women were truly women, men were truly men. Very beautiful, very dignified. 男性は男性、女性は女性で、すべてこの美しくあり、そして尊厳を持っておりました。Nowadays, we do not see much of these signs of beauty on the street. 今日、そういう意味での美しい人たちというものをあまりこの路上で見かけなくなってしまっております。Because if some woman appears to be beautiful, then she attracts many criticisms. ということは、そのようにこの大変精神的に美しい人たちがいると、おそらくですね、批判の対象になっちゃうんではないかという気があります。When I first came here today, I saw only one or two people wearing kimonos on the street. And I always look at these things, and I like it so much. 今日こちらへ来たんですが、その間にほんの一人か二人しかですね、着物を着た人を見かけませんでした。しかし大変綺麗に着飾っていて、大変美しいなと思いました。And a Japanese woman who wears a kimono is much more beautiful than wearing other clothes. 日本の女性というのは、他の洋服で仕立てているよりも、着物を召された時の方がずっと綺麗に見えます。I saw two women walking together, one wearing a different clothes and another one wearing kimono. Even though both of them looked beautiful, but the one with kimono was extremely and distinguishedly beautiful. 二人の女性が歩いていて、一人は着物を見せていらっしゃいまして、もう一人の方は別の、洋装などしてらっしゃったんですが、着物を着てる方の方が、もう全く歴然としてですね、比較にならないくらい、もっとも両方とも大変綺麗な方でしたんですが、着物を着ている人の方がずっと綺麗に見えました。But in this society today, maybe we do not have so much time to be beautiful. しかし、今日の社会では、我々は、おそらく精神的に着飾ろうという時間があまりないのかもしれません。And everybody just learn from each other, and we are all rushing around and forget to keep ourselves in the way we used to be or the way we want to be. そこで、それぞれの人がみんな押し合い、へし合い、そしてみんな自分たちのしたいことにこだわり、そして我々が思ってこうしたいと思うということよりも、むしろ惰性に流されていってしまっているというのが一般的傾向かもしれません。And then finally, everyone accepts that it's okay to not be beautiful. It's okay to wear just casual clothes or any kind of clothes. Chẳng sao rồi lại mới hoa lại nở trong đời. Chẳng sao rồi lại mới hoa lại nở trong đời. A meat-free day has other positive outcomes, not just for climate change. His Excellency Edward Macmillan Scott, vegetarian. Positive viewers, thank you for your presence today for Words of Wisdom. Please join us tomorrow for part 5 of this uplifting lecture with Supreme Master Ching Hai. Coming up next is The Magical Book, part 4 of 4, right after noteworthy news. May heavenly light fill your loving heart every day. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule and suprememastertv.com/WOW.